Horas ma di hita saluhutna, taparade ma roha nang pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata, martangiang ma hita. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus ma na tongtong mangaramoti hamu saluhutna, di na tumangihon hatana di bagasan tingki on. Amin. Huria ni Tuhanta, tatangihon ma hata ni Debata, na gabe turpuk jamita di partangiangan, i ma epistel Minggu na palimahon dung Trinitatis, di tanggal 17 Juli taon 2022, dienet sian Amos bindu 5, mamungka sian ayat 4 ro di ayat na paonomhon. Songon on ma didok disi. Ai songon on do hata ni Jahowa tu pinompar ni Israel: Lului hamu ma Ahu, asa mangolu hamu. Unang tagonan, lului hamu Betel, jala unang laho hamu tu Gilgal, jala unang taripar hamu tu Berseba. Ai tarboan tu habuangan sogot ia Gilgal, jala ia Betel gabe sisuada. Lului hamu ma Jahowa, asa mangolu hamu, asa unang dirampok bagas ni si Josep songon api, jala suda dipangan. Hape ndang adong pangintopi di Betel nanggo sahalak. I do sahatna. Na gabe topik ni jamita di ombas on i ma: Lului hamu ma Jahowa, asa mangolu hamu. Hamu angka dongan saporseaon, tung ringkot situtu do hangoluan di ngolunta on. I do umbahen sai talului dalan boha asa sonang rohanta di parngoluan on. Sude do halak na tigor pingkiranna mangkalomohon hangoluan. Alai godang do halak na so mangargahon hangoluan dohot denggan. Gariada adong do halak na pasuasehon hangoluanna i tu na so marguna. Ujungna mampar ma ngoluna, mampar ma partondionna, nang pe mangolu dagingna, alai ndang adong hasonangan idaon di bagasan rohana i. I ma na digoari halak naung mate partondionna. Aha do mambahen boi masa songon i? I ma molo nga mandao sian Tuhan i. Torus tusi ma pangalaho ni bangso Israel di tingki i, uju di panggomgomion ni Raja Usia, di na mandao nasida sian Debata ni Israel. Nang pe naung targoar nasida bangso na pinillit ni Debata, alai ndang sintong parngoluon nasida. Sai manimbil do nasida sian dalan hasintongan i. Ia ruhut ni parogamoon gabe holan sipalessem do sudena i. Gariada tahe didok, nunga marlaok dibahen nasida parsombaon tu Debata Jahowa dohot parsombaon tu angka debata sileban. Di tingki i ma ro panurirang ni Debata na jinouna, i ma sahalak na margoar panurirang Amos. Sahalak parmahan do ibana di uju i sian huta Tekoa, na ro paingothon pangalaho halundamon na pinahen ni halak Israel di uju i. Mansai godang tahe angka ulaon haramunon na pinahen ni bangso i, dohot angka panggomgomi, dohot angka halak na gogo, angka paradongan, maradophon angka halak na pogos, na so mardihadiha, angka halak na so margellok. Marsilomolomo do nasida mambahen asa marsiak bagi ngolu ni angka na pogos i. Na mora lam mamora, alai na pogos lam marpogos ma. Tung maralo situtu do pambahenan sisongon i di adopan ni Debata. Laos i ma na disurirangkon ni panurirang Amos, asa jongjong ma hatigoran i. Mansai tangkas do ojahan pamaritahononhon ni panurirang Amos, songon na tarsurat di Amos bindu 5 ayat 24. Didok disi, jadi margilinggiling ma songon aek uhum i, jala hatigoran songon sunge na so olo marsik. Hamu angka dongan, ia parsuruon ni panurirang Amos tu bangso Israel, i ma asa dilului nasida Jahowa, asa mangolu nasida. Lapatanna ia hangoluan i marharoroan sian Jahowa do, ndada sian portibi on. Hinorhon ni i, dengganan do nasida mangalului Jahowa asa unang gabe hona uhuman nasida. Mangalului Jahowa lapatanna i ma paubahon roha, manadingkon saluhut angka na jat na adong di ngoluna. Ra boi do tabuathon tu hangoluanta siganup ari. Molo didok mangalului, lapatanna adong naung mago, na so haidaan. Aha do mambahen boi ndang haidaan? Olo do i ala ni na tading, ala na so taargahon be. Gabe songon na neang rohanta. Ujungna gabe laos tapasombu masa songon i. Tudos tusi ma hamu angka dongan pangalaho ni bangso i. Ai didok rohana, na gumogo do debata sileban sian Debata ni Israel. Ujungna disomba nasida ma angka debata sileban. Sibahen lomona ma nasida. Ditadingkon ma Tuhan i. Alai dison idaonta do hata panuirangon i. I ma sada gombaran holong ni roha ni Jahowa do tu nasida. Na marpanganju do Tuhan i, asa unang gabe mago nasida. Tangkas do tahe i ndada hamatean ni parjahat i na hinalomohon ni Debata. Alai hamulakna do asa muba roha nang pangalahona. Nda tung na so boi nian manigor diparo Debata paruhuman tu bangso i. Alai sai mulak-ulak do roha ni Debata mida bangso haholonganna i. Alani do didok, lului hamu ma Jahowa asa mangolu hamu. Di uju i, tarbarita do angka inganan parsombaon ni bangso Israel, songon na pinungka ni ompunasida Abraham, Isak dohot si Jakob. Sude inganan i mansai badia situtu do, ala diapatar Debata hadirionna disi. I ma angka inganan na digoari di turpuk on: Betel, Gilgal, dohot Berseba. Molo Betel, lapatanna bagas ni Debata. I ma inganan na pinarbadiaan di partingkian ni si Abraham. Dipajongjong si Abraham do disi langgatan parsombaon tu Jahowa. Songon i nang di partingkian ni si Jakob. Disi do ibana marsomba tu Debata. Songon i tong muse Gilgal. I ma inganan parsaroan ni halak Israel dung bungka sian Misir. Jala laos disi do nasida marsomba tu Jahowa huhut patupa ari raya Paska. Suang songon i tong nang Berseba. I ma inganan parsombaon tu Jahowa di partingkian ni si Abraham. Laos digoari do i sumur parbulanan di partingkian ni si Jakob. Asa tolu inganan i, i ma na mansai badia situtu do i di adopan ni halak Israel. Alai ndada inganan i na badia mambahen haroroan ni habadiaon. Alai Debata do mambahen gabe badia inganan i. Ala dipapatar ibana dirina tu angka naposona di uju i. Alai hamu angka dongan, didok hata ni Tuhanta do tu nasida: Unang tagonan lului hamu Betel, jala unang laho hamu tu Gilgal, jala unang taripar hamu tu Berseba. Ai tarboan tu habuangan sogot ia Gilgal jala ia Betel gabe sisuada. Hamu angka dongan, on ma songon sada sipasingot tu nasida. Ai marisuang do pambahenan nasida i. Na ingkon mago do sudena inganan i haduan di partingkian ni habuangan. Uju ro bangso Babel manaban nasida. Boasa gabe diorai nasida songon i mangalului Betel, Gilgal nang Berseba? Ala ndang sian ias ni rohana nasida mangalului Jahowa. Dietong do inganan i inganan na parohon habadiaon. Gabe lupa nasida, Debata do mual di habadiaon, ndada inganan i. Hamu angka dongan saporseaon, ndang inganan i mambahen gabe badia jolma i. Alai Debata do mambahen asa diparbadiai ngolu ni jolma na ro mandapothon ibana. Tung sintong situtu do hata ni Jahowa tu nasida, asa unang gabe sala pangantusionna. Ai ndang inganan i manontuhon na denggan manang na so denggan parsombaon tu Jahowa. Alai roha i do na manontuhon tutu do, sintong do, toho do hita marsomba tu Debata manang na margait-gait do. Hamu angka dongan, molo tabuathon tu partingkian sisonari on, tangkas do boi taida torop ni angka gareja na mansai uli, balga, jala tongam idaon. Idaon nian, sonang ma pangkilalaan ni angka ruas na marminggu disi. Molo niida muse di inganan na asing, adong do gareja na tung ndang olo idaon hajongjonganna. Laos sian tano dope, ndang adong dope lante simin gareja i. Dingdingna pe sian hau. Molo ro udan manang alogo na gogo, olo do gabe guga parmingguon. Didok roha nian, songon na hurang ma pangkilalaan marminggu disi. Alai, olo do gabe suhar na masa. Jotjot do nuaeng on idaon bagak jala tongam gareja i. Alai godang angka parsalisian di bagasan. Lalap marsoali, lalap marbadai angka na sahuria i. Ndang adong do siroha, ruas nang pangula ni huria. Adong ma i pola gabe sahat marparkaro tu pangadilan. Marminggu pe, ingkon dikawal petugas keamanan, asa marsibahen lomo na be nasida. Hamu angka dongan, hape nian goarna ma nian gareja, ingkon dame ma nian. Ingkon sian gareja i ma mabaor angka hadameon dohot las ni roha tu angka na humaliang. Ala di gareja i do nasida marsomba tu Debata. Sude do nasida marende ende huria, mangkatindangkon Jesus i do Kristus, Tuhan sipalua ni ngoluna. Alai rohana andul marasing do. Dung i molo tapatudos tu gareja na di hutahutaan, songon na menek roha mardidasa. Alai pangisina, boi sonang marminggu. Nang pe mardalan pat laho tu gareja, sipata hona udan jala marlunta gambo ma pat nasida, alai tong do disangahon ro tu gareja. Biasa-biasa do begeon parende nasida. Alai mulak sian gareja, sonang pangkilalaanna. Mangula ulaon pe di na saminggu i, margogo nasida, jala hisada roha, hisada pikiran dohot angka donganna na sahuta. Hamu angka dongan saporseaon, tontu gabe sada sipaingot do on di tonga-tonga ni ngolunta. Molo tung songon i pe bangunan ni garejanta, uli, tongam idaon, las songon i ma nian parrohaonta laho mamuji Tuhanta i. Molo tung pe songon na humurang dope hajongjongan di bagas joro i, alai unang dohot humurang parrohaonta. Tapature-ture ma saluhut parsombaonta na denggan tu Debata. Ndang inganan i mambahen asa denggan parsombaonta tu Jahowa. Alai Debata do na papatarhon hadameon dohot las ni roha di bagasan ngolunta on. Molo olo hita manjangkon i, ndang tapangasahon dirinta, ndang tapangasahon hagogoonta, tontu dame jala sonang ma rohanta marminggu di gareja manang di dia pe hita maringanan. I do sintongna hamu angka dongan. Alani i do umbahen didok hata ni Tuhanta tu nasida, tu bangso Israel: Lului hamu ma Jahowa, asa mangolu hamu. Hamu angka dongan, di dia do talului Jahowa? Boi do talului Jahowa hamu angka dongan di bagasan rohanta on. Sungkun-sungkun nang tu hita. Nga mian Kristus i di roham, di tonga-tonga ni ngolum? Di dia do muse talului Jahowa hamu angka dongan? Di tonga-tonga ni parripeonta. Boha hadosan dohot hasadaon ni roha, mardongan holong do hita di tonga-tonga ni rumah tangganta be? Di angka na humaliang hita, di dia hita maringanan, disi do Tuhanta i. Talului do Ibana marhite-hite na mangurupi angka na gale, angka na so margellok i, angka na muas na male. Taurupi do nasida. Lului ma Jahowa hamu angka dongan. Di tonga-tonga ni gareja, di dia hita maringanan, di dia hita marminggu, lului ma Jahowa disi. Sungkun-sungkun hamu angka dongan, uju ro ho tu bagas joro, uju ro ho di tonga-tonga ni rumah tanggami, jumpangmu do Jahowa? Tontu nian hirim rohanta. Sadihari hita mangalului Jahowa, laos disi ma jumpangta Ibana. Di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, nunga tung tangkas tahaporseai, holan Ibana do dalan hasintongan dohot hangoluan i. Ndang adong na boi sahat tu Ama i, ia so marhite Tuhanta Jesus. Alani i jangkon ma Kristus i di bagasan ngolum, asa mardame sonang ho dohot angka donganmu sabagas, Mardame sonang ho dohot angka donganmu sahuria. Mardame sonang ho dohot angka donganmu na humaliang ho. Sonang roha nang pingkiranmu. Saurdot roha nang pingkiran. Toho ma hita halak Kristen na tutu jala marsitutu mangalului Jahowa sian nasa roha nang pambahenanta i. Antong hamu angka dongan, rap sauduran ma hita laho mangulahon angka hatigoran i, manghangoluhon hasintongan i. Ai tusi do hita tarjou, binsan adong dope tingki dilehon Debata tu hita. Bahen ma saluhutna hangoluanmi holan laho mangalului Jahowa asa mangolu ho. Amen. Martangiang ma hita. Debata parasi roha na sumurung, mauliate ma di hataM na badia naung saor di tongatonga ni parpunguannami, paingothon hami asa paubahon roha jala mangalului Jahowa sian nasa roha nang pingkirannami asa mangolu hami. Asi ma rohaM di hami ale Tuhan Debata Jahowa parasi roha na sumurung, tongtong ma pargogo hami di bagasan TondiMi, asa sian ias ni roha hami mangalului Ho ale Tuhan Debata di tongatonga ni hangoluannami on, asa jumpangnami hangoluan na martongtong i. Di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, jalo ma tangiangnami on. Amen.